Килте лармалли тапхӑрта 65 ҫултан аслӑрах тата хевтесӗр ҫынсене тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ятарласа хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсене кашни района ҫитернӗ. Хӑшӗ-пӗрисене валеҫсе пама та ӗлкӗрнӗ. Сывлӑх сунатӑп, Прасковья Викторовна. Эпир пӗрле проектӑн волонтерӗсем. Ватӑсене тата сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшатпӑр. Тавтапуҫ. Не за что, не за что. Правительствӑна, Олег Николаев, наверное, тӑрӑшать. Тавтапуҫ сире. Прасковья Клементьева 42 ҫул Муркашри тӗп больницӑра вӑй хунӑ. Икӗ ачи ҫунат сарса йӑваран вӗҫсе тухса кайнӑ. Хисеплӗ ватӑ килте пӗчченех пурӑнать. Килте лармалли йӗркене пӑхӑнатӑп. Ҫул урлӑ ларакан лавккана та ҫӳреместӗп, пӗлтерет вӑл. Ҫынсем килте ларманни пӑшӑрхантарать ват ҫынна. Урам тӑрӑх утаҫҫӗ, ыталанаҫҫӗ, ал тытса сывлӑх сунаҫҫӗ. Тавтапуҫ ӗнтӗ, тавтапуҫ сире лайӑх тунӑшӑн, внимани тунӑшӑн. Пире яланах ҫапла пулӑшса пынӑшӑн. Халь те пулӑшаҫҫӗ пире пенсионерсен инвалид эп, инвалид второй группы. Ҫак самантаран йӗркеллӗ пӑхӑнса пырса тухса каясчӗ ҫӑмӑллӑнтарах кӑштах. Выҫӑ пулатех пуль тесе шутлатӑп. Хамӑртан килет нумай. Хутаҫсенче чи кирлӗ апат-ҫимӗҫ – ҫӑнӑх, манна кӗрпи, макарон, тушенка, печени, канфет, сӗт. Килте ларма питӗ йывӑр. Ни магазина кайса ҫӳрейместпӗр. Ладно, волонтерсем пур. Питӗ пысӑк спасибо вӗсене. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева тата питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Муркаш районӗнче 500 яхӑн ҫын пулӑшу кӗтет. Хальлӗхе 197-шне хутаҫсем ҫитнӗ. Ыттисем патне ҫывӑх вӑхӑтра ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков.